chikhulupiriro. Ena sitidapereke nkupereka komwe, tili ndi mafunso ambirimbiri, kufuna kuti nyumba ya Yehova ikhale yosauka. Ambiri a ife tikamabwezera chachikhumi, timabwezera kukhala ngati mokakamizika, kuti mwina m'mabuku a mpingo azaona dzina langa mulibe. Mwina chaka chikatha, masankho akamakasankha, akuona kuti sindikupereka, ndingoperekabe mosasakanizika ndi chikhulupiriro. Natanieli adadza kwa Yesu osati mwa chikhulupiriro, koma adali owerenga. Adali owerenga Natanieli. Mukaliyang'ana dziko pano mmene likuyendera, mu zochitika zonse za dziko lapansi mmene zikuyenderamo, ambiri a ife tikadakaikabe, tikuona ngati nthawi ikadalipo. Chifukwa takhazika m'mitu mwathu njira zimene ifeyo mwatokha taziika, kuti dziko likamadzati likufika kuchimake kwenikweni, koma zikuyenera kutere, koma zikuyenera kutere. Ayi ndithu abwenzi. Ayi ndithu abwenzi. Adaliponso okhulupirira anzathu mmene Yesu ankabadwa sadadziwe. Adadziwa adali abusa a ziweto okha okhala ku phiri la ku Betelehemu. Yesu adadutsa anthu achuma a mu Yerusalemu. Adadutsa anthu amaphunziro a mu Yerusalemu. Adadutsa ansembe akupereka nsembe zawo nawadutsa ndi uthenga kuti Mesiya wabadwa. Adakapeza abusa oweta ziweto. Tilole Mzimu Woyera, amene munabwera usiku wa lero, timakambirana nkhani ya Mzimu Woyera. Tilole Mzimu Woyera alamulire maganizo athu. Zomati ine ndimadziwa njira iyi, koma ndimadziwa motere, tidzitaye. Tilole Mzimu Woyera azititsogolera monga mwa Mawu Ake. Ndi nthawi tsopano yoti mulawe Ambuye, tione ukoma Wake. Natanieli adapita kwa Yesu. Yesu adamuyang'ana namuuza, Taonani Mwisraeli ndithu, amene mwa iye mulibe chinyengo china. Adali munthu wokhulupirika, sadali munthu wamba Natanieli. Ngati mmene taonera mu phunziro la Dema mkati mwa wiki amene simabwera maphonyani mothenga iye. Tidaona Dema, kamuna wa pemphero, amene amayenda ndi Paulo nthawi zonse, koma adaisiya njirayo ataliyang'ana dziko lapansi. Mmene Natanieli amakhala pansi pa mtengo, ine ndikamawerenga ndimapeza kuti Natanieli amakhala pansi pa mtengo, sikuti amaganiza za mpira kapena amaganiza za ndale ayi, koma amaganiza kuti Mesiya adzadza liti. Chifukwa adali munthu wowerenga, mmutu mwake mudali Mawu a Mulungu odzadza Mawu a Mulungu, ndipake Yesu adamuona kuti mu Israeli uyu mwa iye mulibemo chinyengo china chilichonse. Funso langa nkumati, Mulungu wakumwamba akamakuonani amayi, abambo, Mulungu wakumwamba akamakuonani anyamata, atsikana, kodi Yesu akhoza kufika poyeza mumtima mwathu nkuona mulibemo chinyengo china chilichonse? Oyimba mukamayimba, Yesu akamaona mukuyimba nemutchula dzina lake namutamanda Mulungu wakumwamba akamayeza mumtimamo amaona zotani? Amaona zotani? Tikamakhala ku ntchito zimene timagwira, kumalo a business, Yesu amaona zotani mwa ife monga adindo? Tatsegula nane Mateyu chapter 1 verse 23. Tifuna titsimikizire za kunenedwa kwa Mesiyayu m'maulosi amene anyamatawa amawerenga namvetsetsa nalakalaka kuti atamulawa Mesiyayu nacheza naye. Mateyu chapter 1 verse 23. Mateyu chapter 1 verse 23. Onani, namwali adzaima, nadzabala mwana wamwamuna, ndipo adzamutcha dzina lake Emanuele, ndilo losandulika, Mulungu nafe. Mukamawerenga ku chapter 1, akukamba za kubadwa kwa Mesiya Yesu Khristu Mpulumutsiyu. Nde olemba akulemba bukhu la Mateyu pakutenga mau a m'bukhu la Yesaya. Kuti zidalembedwadi zokhuza kuti namwali adzaima, Maria, ndipo adaimadi, mwanayo nkubadwa, dzina lake nkukhala Yesu, pakuti dzina lake litanthauza kuti iyeyo adzapulumutsa anthu ku machimo awo, vesi 21. Ndipo adabadwadi. Ndi zonsezi. Nani kuganizwa kanthu okhulupirika ndi kuwerenga malemba, pakuti udindo wa Chikhristu pachimake penipeni ndipo werenga malemba ndi kumawachita, osati kungolankhula chabe ayi. Haleluya! Yesu atithangati. Fakuti mpempha Yesu kuti mutiwonjezere chikhulupiriro, lidzikhala pemphero lathu m'nyumba zathu, ukamayenda pa msewu lidzikhala pemphero lakuti, "Yesu, wonjezere chikhulupiriro." Ndipo Yesu adatiuza kuti ife tidzipemphera kuti mutipulumutse ife kwa oyipayo, mupemphero la Atate, chifukwa oyipayo amayang'ana mapazi athu pamene tikuponda, amalakalaka tichere ndala tikole nthawi ina iliyonse, mphindi ina iliyonse. Pamwe kulankhula ndi mzako, Satana amalakalaka kupeza kanjira kuti akupotoze pamenepopo. Tidzipemphera, "Ambuye, mutionjeze chikhulupiriro." Masiku apita, abwenzi. Si nthawi yosewera ndi chipembedzo masiku ano. Yesu amatidziwa bwino lomwe m'mitima yathu. Ndifake ku Yohane chapter 1 verse 50, Yesu akumutsimikizira Natanielo zakumuona kwake ndi mkati mwa mitima yake. Tisamakhala anthu achinyengo. Mmadziwa, nthawi zina ngakhale kupemphera kwathu komwe timapemphera mwachinyengo. Malo mumuuza Yesu kuti, "Ambuye, ine kuntchito kuja nditachedwa, abwana anga pondifunsa ndanamizira kuti ndinakamusiya mwana ku sukulu," pamene amachedwa kunyumba ndi kusamba. Malo mumuuza choncho Ambuye popemphera polapa, ndeti mati, "Ambuye, mkudza tsiku lero mmene ndayendera," timangotero basi. Abwenzi, Mulungu amadziwa mitima yathu. Kumamuuza Mulungu mwachindunji, "Ambuye, ndanama lero, mundikhululukire," chifukwa mitima yathuyi Mulungu wakumwamba amayidziwa. Zinthu ngati zimenezi zimapangitsa tikamawerenga malemba a Mulungu tisamawamve. Davide adalankhula, "Ndikanasekera zopanda mu mtima mwanga, pemphero langa, Ambuye, simungadalive." Timasekera zopanda pake mitima yathu, fake mapemphero athu Mulungu wakumwamba samamva. Tifuna tiphunzire mawu kuti mulawa Ambuye tione ukoma wake, timulawa Ambuye tione ukoma wake. Towerenga nane Yohane chapter 14 verse 12. Yohane chapter 14 verse 12, pali mawu awa. Tenda naye Yesu, tayimba za iye, timamva za iye. Ena mukamenda galimoto zanu makhala mukumvera nyimbo, ena mukamenda pansewu, masiku anthu amayenda ndi ma headset makutu kumamvera nyimbo. Ine timamva za Yesu, timalankhula za iyeyo, koma tamvani zimene Yesu akulankhula. Yohane chapter 14 verse 12: "Indetu, indetu, ndinena kwa inu, wokhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzachitanso iyeyu, ndipo adzachita zoposa izi, chifukwa ndipita ine kwa Atate." Haleluya! Akuti amene amakhulupirira zimene Yesu achita, ntchito zake, Yesu popeza kuti akuchoka napita kwa Atate, ndipo adachokadi, akuti okhulupirirayo nakhazikika adzazichitanso ngakhale zoposa zimenezo. Koma tang'anani pakati pathu mene timakhalira, tang'anani mantha amene akula pakati pathu, zimaonetsera kuti kufikira lero lino Yesu sitinamudziwebe. Ndifake mavuto akadza timati kupita apa, amwali kumene motere, kupita apa, amwali kumene motere, abale, zimene zikundichitikira, kumangolankhula pena paliponse za mavuto ndi nkhawa zathu. Satana nkumanengo, "He, amene akulankhula kuti mwapanikizika, ndimpatse vuto lino." Ndamatumiza chidziwanda basi kumangokusokoneza, kumangokusokoneza, iwe kusowa mtendere. Koma tikamudziwa Yesu, tidzanena nkhawa zathu ndikumpasa Yesu, Yesu yekhayo basi, ife nkukhala chete kumalindira pa Ambuye. Matenda akadza tizakumbukira kuti ife timayimba nyimbo, "Sindidzaopa nthenda, e nthenda akanditsogolera." Tidzakumbukira zonsezo, tidzakumbukira mawu Mulungu wakumwamba, Masalimo 7 verse 20: "Atumiza mawu ake nachiza nthenda zathu zonse, apulumutsa moyo wathu kuti ungaonongeke." Tidzakumbukira zonsezo chifukwa Yesu akunena amene akhulupirira iyeyo adzachitanso zoposa zimene Yesu Khristu adachita. Kumwamba nkokonzeka ndikotseguka kuti ife tikamulawa Ambuye tione ukoma wake. Palibe chomulaka Mulungu wakumwamba, pakuti Mulungu ngwabwino. Tidzakumbukira mzimu yakulankhula mwa Davide kuti mngelo wa Yehova azinga ndi kuwatchinjiriza onse akuopa iyeyo, pamene dziko likuipa chotere, Masalimo 34 verse 7. Tidzakumbukira zonsezo. Nditaweruka usiku, ndakwasiya abwenziwo kumene akukhala. Ndikunyamuka, ndikubwerera, ndikupita pali ngadzotero pafupi ndi pabwandiro, mbali mwa msewu watala. Naona galimoto ngalema pakati patala, koma chabe kumbali pang'ono, ikupanga nyali zake chonchi, ndi pa mitengo pa Area 15. Kenako ndaona munthu akuyimitsa kutsogolo, koma galimoto zingodutsa, zingodutsa. Ine mwansangasanga Mulungu anandilankhula kuti, "Tayima iwe." Ndipo ine ndamva. Sindikudziwa ngati Mulungu amakulankhulani, mmamva chenje machitika, koma ine ndamva Mulungu anango, "Tayima iwe." Ndipo ndiye ndinayima. Naona munthu abamba abwera pambalipa, akumbuta kudandaula kwambiri, "Munganditengeko, ndifuna ndikufika pabwandiropa, ndipeze galimoto ina dzandikoke." Galimoto yange kanika. Natibwerani. Atabwera, tikucheza, akunguza kuti, "Napita kumponera, ndamusiya munthu ino kumene kubwera apa, basi galimoto apo katika kulira, ndimaganiza ngati mafuta, koma ndi simafuta. Ndifuna ndikupeza galimoto apo ibweza ndikoke kuti ndikakhale pamalo pomalo asabwino." Nati, "Mwanena zoona, abwenzi." Nakamusiya pabwandiro, ine nkumapita ku nyumba. Ndinazifunsa, nchifukwa chani anthu ambiri amene ndimaona chamangomudutsa munthuyu? Ndi ndinachipeza chifukwa chake chimene inunso mukuchidziwa. Inuyo mukunena kuti dziko panopo linayipa, anthu anazokhulupirira munthu mzawo, anthu amaganiza ngati munthu ngwachifwamba, ndipo ifenso timaganiza kuti nthawi zambiri usiku. Koma vuto limene timagona mudziwa masiku ano, sitinamlawe Ambuye ndikumamva liwu la Mulungu likulankhula, ndikumazindikira kuti Mulungu akukuza kuti ndisaope, apa ndime munthu ndithandize. Ndiye timamva liwu lathu limene ife tinazolowera mutu mwathumu, ndikumapanga interpret zinthu ngati Natanieli kuti azipena kukhala motere motere, dziko late latere. Ndiye mudzapeza masiku ano chikondi chathu chikhala chikuchepa, chikuchepa. Chonsecho ifeyo Mzimu Woyera alipo, matithangata ndipo matilankhula bwino. Ife kupemphera kuti, "Ambuye, ndizoone nyengo zavuta, sitikukana anthu achifwamba aliko, koma mukadzadalira kulankhula kwa Mulungu wakumwamba, mudzazindikira kuti akulankhula apa ndi Mulungu, uyu ndi Satana." Fani chimene Mulungu wakumwamba akufuna pokhapokha tikamulawa Ambuye. Tsiku lina napita ku Ntcheu chaka chatha, galimoto inaonongeka. Ndiye ndapita ndi mzanga wina kukaitcha Quick Fit kuti no tikatenge galimoto. Tidayesa kuikonza imene tingayikonzere, koma idakanika. Tidayisiya, ndikumabwerera pa galimoto imene tapita ku Ntcheuyo. Tikubwera mmapiri amudedza muja, pena pamaonekera mwiniwo mkuzonse wa mmapiri wamudedza uja, Mozambiki amakweni Mozambiki, ndipo ndipovuta kwambiri. Tidaona munthu winanso akupanga tochichochi pambali pawali galimoto. Ndi mnzanga tidadusa fu kupita patsogolo. Kenako mnzangayo si Adventist, koma nane limodzi ku sukulu, amzoni, "Ase, munthu chata kuyimitsa, tibwerere." Ah, tite tibwerere vuu reverse. Titakafika pamalo paja, abwenzi, ndinamva chisoni kwambiri. Ndidapeza agogo amuna anyamula huspana m'manja, akutiuza kuti, "Tikulephera kumasula tayala apa." Kuyang'ana galimoto, ndikupeza mwa agogo akazi ali galimoto, ndikupeza mwa mtsikana amene akuyendetsa galimoto, ndi ndikupeza kuti atsikana tiwiri tiyana. Ndi mzanga tinamboyang'anizana, tidamasula tayala ndikuyika lina. Nditinazo kuti ena muchoke galimoto, mukwere galimoto athu, iwo patsogolo, ife pambuyo. Tidangomaliza mapiri aja, galimoto yona pocho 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 pocho, anzathuwo adapita pambali, ifenso tidayima. Mwansangasanga mukalatira anthu akuti pali nkhondo apo pansewu pompo. Tidagwira nawo manja nkupemphera. Tidachosa tidachosa spare wheel yathu ndikuyika pa galimoto yawo. Ndidauza kuti nzanga aziyendetsa yanga, ayi, yendetsa yanu. Tidayenda nawo mpaka napadedza, tidakapezera malo ogona. Anthuwa amapita kumaliro, adachoka ku Banda. Galimotoyi idalinso yobwereka. Ndimafuna mungoganiza kuti anthu ambiri amene amadutsa anthuwa pa msewu, ifenso tikadadutsa mene chamakhala chifukwa anthu ndikuwapeza anthu ankuphedwa. Kodi nkhani ya Samariya inu sikadatikhudza ife pamenepo? Ndikangati kamene mwadutsa okondedwa ali m'mavuto enieni, ine nkusanduka mlembi, Mlevi kapena Mfarisi, monga mwafanizo wa Samariya wachifundo? Masiku kali masiku ovuta, anthu akumakhadi m'mavuto a genuine. Yesu atithangati. Mukamaona anyamata ambiri ali busy kuledzera, ziwelewele, linapanga chibwenzi nduyu, mawapanga nduyu, ma ali busy, dziwani akufuna kuti Yesu thandizeni. Mpingo dziwani, mukamaona abambo ena apanga izi, apanga izi, ife nkumakhala maphungu abwino a mpingo ku board kapena elders council, deacons council, dziwani kuti munthu otera akubangula kuti Satana wandizunza, ndifuna Yesu. Nthawi yakwana kuti mavuto akatipeza mpingo tizithamanga kupemphera ndi kusala kudya kuti Yesu atombole kumene kwende kumulawa Ambuye kuno koma wake kufika pozindikira mphamvu za Mulungu wakumwamba amene Yesu akuti tidzachita ife zoposa zimene iye mwini adachita. Mawu a Saulosi nda straight monga amene alili. Ambuye atithangati naonjezere chikhulupiriro chathu. Malaki chapter 3 verse 10, mawu ozolowereka amene timawerenga pafupipafupi. Malaki chapter 3 verse 10, mawu ozolowereka amene timawerenga nakumbutsana pafupipafupi, koma ndifuna mumve ichi mmene kutsetsereka ndi kumapereka uthenga. Ndifuna mumve ichi abwenzi. Verse 10: mubwere nalo limodzi limodzi lonse la khumi ku nyumba yosungiramo, kuti m'nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako tsono, ati Yehova wamakamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba. Haleluya! Akunena Yehova Mulungu wakumwamba, mubwere nalo limodzi limodzi la magawo 10. Ndifuna mumve chabwenzi, dziko la lero latipundulana Mulungu. Tikumaganiza nga chachikhumi ndi ndalama zokha basi. Dziko latipundula ndipo Satana akutipotoza. Ambiri a inu mukadawetabe nkhuku pano, ndi ndani mmodzi wa ife chaka chatha chonse amadawerenga nkhuku zake kupeza namba 10 kupeza kutchalichi? Ndi ndani mmodzi wa ife amadawerenga ng'ombe zake, mbuzi zake, napeza achiteni nabweresa kutchalichi? Ambuye atikhululukire. Mukamamva kulankhula kwa Mzimu mkati mwa moyo wanu, lapani pomwepo ndi muuze Yesu ndi Yesu mulonjeze chikhulupiriro. Kwa nthawi yayitali taganiza ngati chakudya ichi ndi chakudya chenicheni chomangola pakamwa pa anthu. Inde, ndizoona, aleka mafunika chakudya, koma chakudya cha moyo wauzimu chikhale m'nyumba ya Yehova, pakuti chuma chimene timabweretsa chimathandizira kuti uthenga wabwino upite patsogolo, chimene ndi chakudya cha moyo wa munthu. Pamene nyengo ikugwedezeka choncha, bwenza kwambiri dziwani nkomupanga mapulogalamu abwino asadatseke kuletsa mapepala pa mapepala aletsa anena kuti akufalitsa COVID. Zibwera zimenezo ndipo mwagwire mawuwo zisadafike pamene popo. Gawani maphunziro pena paliponse malo otizungulira. Ine ndidapanga chisankho, ndikamayenda nthawi zonse ungayenda ngali munopeza matraka limene, ndipo mwezi watha ndidapanga program, paliponse ndapeza tract ndimangowapatsa, paliponse ndapeza ndimangowapatsa. Tipangisa chimene chakudya chopatsa moyo kwa anthu nthawi ikadalipo kuti pena umaliza hafu kotapa. Pali mafunso pena umaliza hafu kapena quarter past? Ambuye atithangate. Masana mubwere. Mukundimva? Masana mubwere, ndifa ndionetse zinthu zambiri zamaso amene kukhala ndi uthenga. Uthengawo umalizike masana. Ndikuwerenga nawo 2 Korinto chapter 9 verse 6. 2 Korinto chapter 9 verse 6, pali mawu awa: koma nditi ichi, kuti iye wakufesa mouma manja, mouma manja adzatuta, ndipo iye wakufesa molowa manja, molowa manja adzatuta. Mawuwa saulosi nda straight kuti amene Kuchuluka ndi mbali zonse. Amene akupemphera mokhulupirika, molimbika, moyo wake wauzimu udzakweranso, chikhulupiriro chidzawonjezeka. Amene akupereka ku ntchito ya Mulungu chuma chake, mphamvu zake, nzeru zake, ngakhale moyo wa dziko lino lapansi, Yehova adzampasa zofunikira zonse pa moyo wake, osati zimene iye akufuna mwa mtima wake, koma chosoweka chimene Yesu amachidziwa kuti munthu akusowa ichi, Yesu adzapereka. Yakwana nthawi, abwenzi. Talandira mwaulere kunoko ku mpingo wa Yehova Seventh Day Adventist. Timaphunzira maphunziro ambiri aulere amene anthu amachopangira ma workshop nkumakalipira. Timalandira kwaulere, tikuona kuwapatsanso anthu mwaulere. Kukubwera wiki, sabata lamapemphero achinyamata, anthu akumapanga mabungwe kunjaku kuti achinyamata akaphunzira ndi akumalipira, koma kuti aphunzira zinthu mwaulere. Tipatsidwa zinthu mwaulere ndi Yesu, tiapatsidwa anthu mwaulere. Tamuyimva fundo, Ambuye alitangati Mla chapter 11 verse 1: ponya chakudya chako pamadzi, ndipo udzapeza patapita masiku ambiri. Ndi nthawi yakwana tifalitsa uthenga pena paliponse, tauze anthu. Abwenzi, njira yokhayo imene mudzamulawira Ambuye nkuona ukoma wake ndikuwagawira anthu ena uthenga kuno, ufumu wakumwamba, kuwauza anthu kuti lapani, ufumu wakumwamba wayandikira. Njira yokhayo, palibenso njira ina. Mukhoza pita ku sukulu ndikuphunzira, ndikuchika mapepala mapepala, chimwemwe chidzakusowani. Mukhoza kulimbika kuthamanga m'misika, apa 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 apa, kugulitsa zinthu, chimwemwe chidzakusowani, ndipo mavuto amakhala kuonjezerekabe nthawi zonse. Koma mukapanga chisankho chakufalitsa uthenga wabwino, ha, bwenzi, chimwemwe chake chimakhala chosafotokozeka. Ntakufunsani, mutakhala kuti makumana ndi munthu, munthuyo wakhala kuledzera nthawi yayitali, inu ndikumugawira uthenga wabwino, ndipo munthuyo angamumunyoza pamudzi kapena patali, inu kunyumba ndikumasala kudya, mbuye, munthu amene uja musinthe, munchite chifundo, inu musakutopera munthuyo, ndikudzapezeka munthu uja wasintha, wasiya kumowa, wamba kuvala molongosoka, akumalowa pakhomo akachisibiro, mufuna kundiuza kuti mkati mwa moyo wanu simukhala chimwemwe? Tandiyankheni. Chimakhala chimwemwe choposa kuti ha, koma Yesu aliko. Amene mabwera mu msonkhano, nakuonetsani ngozi ya Niki, amadachita ngozi kuphwanyika, munthu nkutulukamo, pano akadali ndi moyo Niki. Umene ndi umboni kuti Mulungu alipo ndipo amachita zinthu zoposetsa. Ine nkadakhala ndilibe maganizo kuti ndimulalikire Niki, umboni umwe sinkadawumva, koma ndamva umboniwo, zidawonjezera chimwemwe changa nthawi zonse. Masana ndifotokoza maumboni ambiri mu nkhani ya utumiki. Pamene ndipita kumapeto kotenga, ndifuna kukhala mdindo wokhulupirira nthawi imene andiwuza. Mudziwe chinthu ichi, ndikuwerenga nanu Machitidwe chapter 14 verse 27. Mudziwe chinthu ichi, Machitidwe chapter 14 verse 27: pamene anafika nasonkhanitsa mpingo, anabwerezanso zomwe Mulungu anachita nawo, kuti anatsegulira a mitundu pa khomo la chikhulupiriro. Haleluya! Atumwi apita kukalalikira, Paulo, Barnaba ndi atumwi ena onse akapita kukalalikira malo osiyanasiyana, amabweretsa uthenga ku Yerusalemu kumene atumwi amakumana. Yakobo nakhala mpando, ana amapatsana maripoti. Ndi mu vesi tawerengali akutsindika kuti atabwerera adafotokoza zimene Ambuye adachita, kuti adatsegula makhomo ndipo amitundu adalapa, adatembenuka. Kumeneko nkumulawa Ambuye kuno ukoma wake, kuti Mulungu akhoza kutembenuza moyo wa munthu wankhanza ndikukhala bambo wabwino. Akhoza kutembenuza mayi womana kukhala mayi wabwino wachifundo. Chozizwa choposa zonse pa dziko lapansi ndiye kutembenuka kwa mtima wa munthu. Haleluya! Chimene chimene chozizwa choposa zonse, Ambuye atithangate ife kukhala ndokhulupirika, ndokhulupirika. Ndifuna ndikubetcheni bwenzi, tipange chisankho chomulawa Ambuye pochita zinthu mwachikhulupiriro, osati moyesera ngati Natanieli. Tisayembekezere kuti Mulungu abweretse chovuta china chake kama anayankhulira kuti ndidakuona iwe ndi Natanieli nkumati, "Ambuye, ndikhulupirira." Ayi, tisayembekezere ke zimene zonse ifeyo. Mmene tikamva, tiyambe mapazi opita kutsogolo a chikhulupiriro. Yesu adzachita zoposetsa pa moyo wathu. Ambuye akulimbikitseni, pakuti ofesa mbewu adafesa mbewu zake. Zina zinagwera pa njira, zina zinagwera pa minga, zina zinagwera pa miyala, zina pa nthaka yake. Kodi mupanga chisankho kuti mtima wanu ukhale pa njira, kuti uthengawo mukamatuluka Satana atolapo? Kodi mupanga chisankho kuti mtima wanu ukhale mbewu zogwera pa minga, kuti zovuta za moyo uno zitsamwitse uthenga wabwino? Kodi mupanga chisankho kuti mtima wanu ukhale mbewu zogwera pa miyala, kuti chifukwa cha kusakhazikika kwa maganizo anu apangitse uthengawo ukopanda ntchito? Ine ndi pemphero langa kuti Yesu tonse atithangate kuti mtima wathu ukhale pa nthaka yabwino, mbewu ikula nibala chipatso, ndipo ambiri atembenuke kudza kwa Yesu. Tikumanenso masana. Ambuye akusungeni mchiyembekezo, akulimbikitseni mu dzina la Yesu Khristu, amen. Tithokoze kwambiri chifukwa cha mawu amene amveka. Tiyimirire kuimba nyimbo namba 146 verse 2 ndi 3, nyimbo namba 146 verse 2 ndi 3. Kachisi wa mtima.